You ask about borders. What it mean for me, borders? It's a prison. Border is meaning it's against globalization now. It's against the communication between all the people. And it's belong to 200 years ago. It's not now in this kind of life. We have the internet, we have telephone, we have fax, we have all the things which is make people communicate to each other. And this is very important. Borders mean against all of that. And not only for us, a Palestinian, it's not only against communication with other, it's against ourselves also. They try to cut people to canton and not let them see each other for social, for economic, for many reasons. Border mean close your eyes. As somebody closed your eyes, try to close your heart, try to close your feeling against what around you. This is what it's mean border for me. La ville de Naplouse, elle est enfermée parce qu'il y a des checkpoints, parce qu'il y a de l'armée, parce qu'on ne peut pas sortir, c'est risqué. Elle est enfermée, elle est quasiment en état de siège. Donc elle n'est jamais... le simple exemple, c'est qu'avant, les commerçants, il y avait toujours des villageois qui arrivaient de tous les côtés de Naplouse pour venir acheter, faire les courses ici, faire les magasins, comme c'est le centre-ville. Mais maintenant, ils ne peuvent plus venir parce qu'elle est quasiment fermée, la ville. C'est dur. Et c'est ce qui justifie aussi la situation économique aussi. Les gens, ils n'ont plus de travail. Ils travaillent moins. Ce n'est pas comme avant, quoi. Avant, on applause, c'était... les gens ils travaillaient bien au niveau du commerce et tout. Hein. Tout est fermé, tout est mort. C'est une ville qui est morte, je dirais même. C'est la ville des fantômes, quoi.
كله تمام ماشي كده. طبعا أنا لاجئ من 48 وقبل أسرة تتكون من 37 نفر، عندي أخوي وعندي خوات وعندي أبو وعندي أم، فيش واحد فيهم بيشتغل، كلهم قاعدين، كله قاعد بيستنى في المعاش لأقبض وبآخر الشهر ونصرف على بعضنا، والحالة كلها واقفة. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يغير الحال من أحسن لحال، ويروح الواحد بحرية ويجي بحرية ويصل عند ولادته بحرية. ومثل ما أنتم شايفين يعني نستنى رأس السنة، أجت رأس السنة على أساس إنا نشتغل ونكون فيه شغل، وهي الأوتيل قدامكم فيش فيه ولا حدا فاضي، يعني كنا على أمل إننا نشتغل بشغل يعني براس السنة أحسن من الأيام اللي كانت، نخلص من الاجتياح اللي كان، نقول بأنها ضو في يعني حرية للشعب، حرية للناس، في ناس تروح الناس تيجي. يعني الواحد من كلة إنه ما يروح ولا يجي ولا يشوف أولاده ولا يشوف مرته، وعايشين بنفس الضفة ومن مدينة في مدينة لمدينة، قاعدين بنشوف أولادتنا بصور بودونا صورهم مشان يشوفوا. وشو بدنا نسوي؟ يعني بدا الحياه صبر وبدنا نصبر. احكي لهم عن حيفا اللي كنت تشتغل. اشتغلت بحيفا 12 سنه في مطعم، ومن الانتفاضه ومن السيجر صار يصير يوم نروح يوم ما نروحش، واضحنا قعدنا ومنستنى انه يصير شغل في الاوتيل، ترجع الحياه زي ما كانت، نشتغل وتطلع الناس تسهر وتطلع الناس توكل، بيسمعوا في جيش بفلوا، فيش حدا بفوت على الاوتيل. اصور دبابه اللي هون شباب، تنتبهوا برضه يدخلوا قبل الحدث. تعالى بدك يطلعني.